Tapi ya tanda itu, tanda mas, ada pergi fuel pump tanda. Biasa tuh ada tanda di sini. Ini hadapi fuel pump. Biasa ada hadapi timing. Ini pergi fuel pump semua nih ke tiga. So oke, pasang.
tambah. Oke. Sisi dong. Kasih ikutnya sedikit. Oke. Kita fast forward di sini, kita sudah pasang semua hose, pipe, sudah isi minyak, pasang baterai, tinggal kita bleeding, buang angin, kasih sudut-sudut biar diesel. Kuat bah, Itu buat air. Air mana? 17. Keluar sudah taiknya. Sudah. Oke. Jangan lo hidup. Ah iya. Belum lagi dikasih hidup sudah. Jangan lo. Mau hidup. Mati di sini. Apa? Air tuh. Diesel. Diesel loh. Ini ya. Sudlot di sini dia punya diesel leaking. So, kita bikin dulu. Leaking di bawah. Oke, sekali lagi sudah tukar hose. Kita start balik. Oh, iyo. Kenapa itu, Bang? Langsung dibedakan.
Ambil itu ano, 12. Adjust dulu ini. 10. Oke guys, sudah pasang, sudah oke, sudah semua. Tinggal pasang bonnet. Dia punya suara smooth, mantap. So mungkin kalau di video mungkin dia kasar, tapi apabila kita dengar di sini dia memang smooth lah. So apabila dia start one kick, so sampai sini sebagai video. Tapi kerja selesai, belum selesai lah, bonnet belum pasang. So, tinggal bonnet dan sebentar lagi kita kasih keluarkan porsonnya. Kita kasih running dulu. Beberapa jam baru masuk buat kerja lah. Oke guys, sampai sini sebagai video. Terima kasih yang selalu support. Di sini engine ini kita overhaul sebab dia punya asap hari itu, dia asap putih di sini, di hidung nih. Sekarang sudah tidak ada. Sudah asap. Adalah tapi biasalah begini, ya. Oke, sudah tidak ada asap sudah. Garis sampai menitis minyak di sini, di breaker nih, hidung dia. Sekarang tidak ada, sudah adalah tapi